le roi Polypoly. Ouais, qu'il est beau. Le roi Polypoly. Bienvenue au château des bonnes manières. Son très courtois propriétaire vous y accueille avec le bonjour, habillé en queue de pie. Apportez-lui un petit présent, essuyez-vous bien les pieds en entrant, et le roi Polypoly sera très content. Merci, merci, très cher, disait le roi à son valet de thé, qui tous les jours à 5 heures servait sa majesté. Je vous en prie, votre seigneurie. Eh bien aimable, répondait celui-ci, ravi de servir un souverain aussi affable. Ainsi s'exprimait-on au royaume de la politesse, avec égard et respect, dans un langage des plus châtiés. En ce château régnait la plus sereine tranquillité. Le roi Polypoly avait l'art et la manière de rouler les spaghettis dans une cuillère. Élégance et raffinement étaient le style de ce roi charmant. À l'opposé, sa goinfresque majesté le roi Miam Miam mangeait en faisant énormément de bruit. Il s'empiffrait et se faisait servir des plats 10 fois plus copieux que ceux qu'il offrait à ses honorables invités. Quel mal élevé, pensait le roi Polypoly, qui en avait l'appétit coupé. Jamais je n'inviterai ce malappris dans mon château. Le roi Polypoly, lui, était très galant. Il offrait à ses dames son parapluie et leur faisait la révérence et le baise-main. « Après vous, madame la marquise », telle était sa devise. Il était le roi des gentlemen, et toutes les reines avaient pour lui le béguin. Il était le chouchou de la reine Chouchou, l'amour secret de la reine Cache-Cache, et la reine Bisou-Bisou lui aurait donné son royaume pour un bisou. En revanche, le roi Polypoly ne portait pas la reine Chipi-Chipi dans son cœur, car systématiquement, elle lui posait des lapins. Elle lui donna même rendez-vous un petit matin dès le lever du soleil, et bien entendu, il attendit en vain la ponctualité et la politesse des rois, maugré, dit-il. Il n'appréciait guère la plaisanterie, d'autant plus que la reine des Chippies l'avait fait exprès et ne s'excusa point, ce qui était le comble de l'impolitesse. En matière de politesse, il y avait un roi qui avait beaucoup d'efforts à faire. C'était sa saleté, le roi Cracra, qui ne respectait aucune règle de bienséance. Il se grattait les fesses en toutes circonstances, se mettait les doigts dans le nez. « Mais que cherchez-vous donc au fond de votre nez? Avez-vous perdu votre mouchoir, majesté ?» ironisa un jour le roi Polypoly. « Je ne vous ai pas demandé l'heure. »« Pas toqué, » lui répondit le malotru. Grossier personnage. Heureusement que tous les souverains n'étaient pas comme lui. Le roi Pipi-Caca, par exemple, avait de délicates attentions. Il offrait souvent au roi Polypoly l'un de ses magnifiques cacados. « Oh, merci, comme vous êtes gentil, » lui disait le roi Polypoly, un tantinet embarrassé, car par courtoisie, il ne refusait jamais un présent, quelle qu'en soit la valeur. Le jour où le roi Polypoly rédigea la liste des invités pour son goûter d'anniversaire, ceux-ci furent triés sur le volet. Il n'invita pas, bien évidemment, le roi Pipi-Caca, ni le roi Cracra, ni la reine Chipi-Chipi, et surtout pas le roi Miam Miam, ni le roi Dodo, qui bâillait sans mettre la main devant la bouche, ni la reine Prout-Prout, qui était pourtant une souveraine très distinguée et s'excusait chaque fois qu'elle pétait. Mais tous les mercredis après-midi, le roi Polypoly vivait un calvaire. Les hebdomadaires parties de cartes en compagnie de la très explosive majesté étaient un enfer. Noblesse oblige, le roi Polypoly tenait bon et faisait mine de ne rien remarquer lorsque la reine se mettait à pétarader. Mais à chaque fin de partie, il filait en vitesse à la fenêtre pour prendre un peu d'air frais.
L'anniversaire eut lieu entre monarques de bonne compagnie. Sa grandeur, la reine Mini-Mini, sa délicatesse, la reine Jolie-Jolie, sa douceur, le roi Doudou, sa gentillesse, la reine Bisou-Bisou, son élégance, la reine Tutu, et le très respectueux des règles, roi Fout-Fout, eurent l'honneur de partager le gâteau. C'était une réunion très agréable, et le roi s'apprêtait à souffler ses bougies lorsqu'un laquais très poliment l'interrompit. « Coucou, c'est nous, bon anniversaire !» s'exclamèrent en chœur les rois et les reines qui n'avaient pas été invités. « Bonjour, quelle joie de vous voir ici !» bafouilla le roi Polypoli. « Entrez donc, je suis avec quelques amis. »« Alors vous avez beaucoup d'amis ? Ne vous en déplaise, » lui répondit d'un air taquin la reine Chipi-Chipi. « Oh, merci, grand merci, mes chers amis, comme vous me gâtez !» s'exclama le roi Polypoli en découvrant les splendides cadeaux qui lui avaient été offerts. Ses invités surprises ne s'étaient pas moqués de lui, et ils firent tous des efforts pour bien se tenir. Pas de goinfrerie, point de gros mots, aucune vilaine blague, pas de gros proutes. Et finalement, l'anniversaire du roi Polypoli fut un modèle de raffinement et de courtoisie.